Ina faida na intsi, ina faida na wasi, ina faida na wana watru, na Mwezi Mungu atsodjaaliya intsi yatru ike harumwa amani. Mwezi Mungu atsodjaaliya ahifadhwi mfaume watru. Mwezi Mungu atsodjaaliya ka kula mtru yeko madalo na shari ne ntsi ini, Mwezi Mungu amwongowe, adje aripare rike pvamoja. Na mfaume we ntsi ini komba leo nda wala te amani na usalama ula harumwa entsi ini, muhishimiwa الرئيس الإمام الغزالي عثماني حفظه الله ورعاه. Baba kasina budi, wala muhiran bal leo mahirishiha, harumwa ezi ntsana bal za Ndzuwani, leo wasuhuka ba jeribuwe, ritakabadishe zi mikro zini mwenye komba ndapvo nazo, randise hafla yatru, ridje rimvulishiye mtukufu, nazo komba ndatru rambiyo zo, na amini yele wo mba ritsolawa pvani, na kakula umoja na watru, atsokana furaha harumwa omoyo wahe, mana déjà sura yahe yo sura ya furaha, umwili wahe wo mwili, sura ikamba mtru hikabili, ndukalawa na ikatsi ntseso, na Mtrume صلى الله عليه وسلم harambia, ابتسامة على وجه أخيك صدقة. We daiman mwamu mwangala ministre de la Justice we tseha. Daiman we mutawadhu. We kasimori wasalia. Wahimremia minuit, wahimremia 1 heure. We hwambia na usuhuvulishiya wo mwana mkomori na mtsi yentso pvanu pvanu hurumisheni wao. Pvo djana mba wasiya garini. Anambia mba wakati rako ya salamani. Anambia Bokari, Bodire. Ukamba pvwa manazini, ravula zo pvanu pvwa wantru wengi kasielewa. Wami mrumwa wanyu. Na baba setsuko unantrongo kwanambia setsuko mba wami nde mrumwa wanyu ne kwanambia. Bokari tsa uswami. Arongowa proverbe ya shiarabu. Amba mtukufu we kaumu, wo ndo mrumwa we kaumu. Baba wo mlezi. Nami nsielewa amba Wakomori mna uaminifu na rais. Wakomori, mutsozidi humba rais uaminifu. Na baanda mwamba rais uaminifu, vavo na kakula lo bavu neho mwaminifu. Risikaribisha mpanezi mikro kwa hizi فليتفضل. Naam. Risirenga wakati neri minide mtriloko badajo ndisa hafla. Wananyangu, baada meso kamwe wapvendze, halo mastawi pvanu, wengine wanyu sijiliana, wengine mwanyu rimuhiri ni mana mwehiriha, mwehiri wanyu hirishiha. Na Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arambia amba, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Aya ini ishuku, wakati koma Mtrume صلى الله عليه وسلم alawa Maka hungia Madina, ashapara khilafa baina al-Aws wal-Khazraj, zo kabila mbili hamwa mdji wa Madina. Wakati uwo Mtrume صلى الله عليه وسلم kabla binau Masjidi Quba, ashafanya shintru shilongwa amba al-ukhuwa, ndo unanya, ndo upvamoja, ya mahaba, ndo wanyu hupvendzana, ndo wanyu hutukuzana, ndo wanyu hutamaniana. Tahadu tahabu, na mtamaniana mtsopvendzana. Idhan leo, rapvanu, djeripvola risala. Miongoni mwa risala iyo, ya porte unanya na ya mahaba na upvamoja. Na i amani na usalama we ntsini. Vavo risimkaribisha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwezi bwana ministre de la Justice, kwezi bwana ministre de la Jeunesse, wanyu maulama uko wa manene mahudhuria pvanu haswa ntsiyanyu, wanyu wadzade, mashababi, haswa ntsiyanyu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Risija ridjurubue mahafali litengwe, mauri namna ikao liraindze ledziwa, halo lazima nilipangihe. Vavo risija Na ifatiha, ikao, mongoni mwa wadzadze ikao maneni wa hudhuria pvanu, inshallah. Waripve fatiha, le pare ribuwe i mahafali kirasmi. تفضل شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. آمين يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب الخير، أبواب السلامة، أبواب الصحة، أبواب النعمة، أبواب البركة، أبواب القوة، أبواب المودة، أبواب الرحمة، أبواب الرزق، وأبواب المغفرة، وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Baada ikao ridungu idua, risija rijo some Qur'an, kama al-ada, marongozi, ikao mana yayo marongozi yalo muhimu, yalo ya yabuwao izi mahafali za mbali na mbali. Na wasi risija rijo some Qur'an, na mwenye ujo soma tswa na siri ya kambani, na kutsaha nisome wami bera ngwaja, risimbe kama Ustadh Saidan, tafadhali. Sikia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. Baada ikao ridungu Qur'an, wakati wunu pvani, risija rijo ringie harumwa mnofu kamwe. Wandzo ikao mbali zaho rudi Shaban, wamoja na waziri. I programu halo na pvulo ya pvanu wakati wunu pvani, risija journaliste harumwa o coordonnateur wa ma préfet, ajilwa na hali dzina la politique. Vavo, risija rimtakabadhi zi micro, inshallah, aja rambi zo tomba za ruhusu pvanu, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Kwezi, Monsieur le ministre de la Justice, chargé des Affaires islamiques, Monsieur Djaï Amada Chafi. Kwezi, Monsieur le ministre Djaffar Salima, ulo kamba ne ndo dhwamana wa he sport na zangina za dunga pvo zo pia za shindi za ndo kamba wo zishinda. Kwezi ma préfet na ma maire, kwezi ma notable, mahatibu, lengo djitukufu la tukuziha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani, tsotsaha swamaha. Bora fanya retard mbapvi hudja, bi alhamdulillah rabbil alamin, waswili, zabidi, rishele marahaba. Litiko kamba de la waswili pvanu zontsi pia. Fudo kamba ne itaarifa yini, kayari para baada ya mfumo, au suku ntraru, au suku nne, bede hudja na de la kopara itaarifa yini, bane, watukufu watru madhwamana wa idaula, ministre de la Justice na ministre de sport, wasirutadjia waruone, sasi rishindi ridjibu ya mahutadjio yayo. Sontsi pia rikubali nyongo imeno uzuru, ngombe alhamdulillahi rabbil alamin, min fadlillahi, shukran lillah. Mana iyo rafanya, iyo tsi ndo hupvendza yatru, wala tsi ndo zunguvu zatru, bele hupvendza ya Allah subhanahu wa ta'ala, narinike taufiki, hata rishinde ritukuze madhwamanati yayo, ridje leo, djere rende djere wavu, lishe na zuka bade, warisije pvanu. Zangina, Monsieur le ministre de la Justice, Monsieur le ministre de Jeunesse et Sport, risaranga ushabaha wunu, rimposhele marahaba. Kabla raha karajua zo mwairira nazo wali baitini, au ntsini, be rimwambieni mana, wasujibiwa, na kawono madhwamana yatru, kula wakati wasiritsengeleya. Mana wahemu ritsengeleya, yo ripvatoma, tsi basi yo tulize ziroho, tsi basi yo ridjaanliya rijue zezi namna bidi risande, risandese, na wasukubali ba apvo rina madhwamana uzu. Sha kamba ribaki tafanya mfumo, atafanya mwezi, atafanya mwaha. Mpaka suna dhwamana tsuko wontsi aridjibia, aja tsanganya mashuwara na wasi, raja rahadisi, arambia, ramdzisa, aridjibu. Tsoyo pvendze utabisha. Vavo leo ivo mashine mapare fursa yi. Mwadunga mana mwaja pvani, simwambiani zanda, mana Mwenyezi Mungu atsumlipvani ndjema ka Mwenyezi Mungu apvendze. Wala msiziye tsena pvanu mwaja leo, itsike mba unu mwando mwiso. Be kuna mfumo, na mdjetu, na mdjetu, na mdjetu. Be kuna kasenge do shuko kwa mana kasenge do marsili naso. Be simwambiani tu mana namke tayari. Mana waziri wa umangavu pvani. Haswa atane kuna pare fonction publique. Amba isha pvanu leo. Zitrongo wapvo zitosha, baada ya toka mama kalima tekelezeha. Wapvo amira hata ziya hula kwa pvanu, be madhwamana wahila kwa, ntsoregea ndege mbo tsena watukufu, mana suwa wila mangavu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kurukia coordonnateur wahe ma préfet wontsi pia. Wakati unu tijaji lehelehe, micro yatru, juu la waziri wa jeunesse na sport. Aja harbi tsina yahe maoneyo, ivo itsingele itsina wanyina, inshallah. Tafadhali. Kwezi watukufu, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. السلام عليكم، watukufu. Hakika, msafara wa mwiso, haisi daula ufanya Ndzuwani. Akatsa shia pia zi soutien politique za. Pour moi, si, vani, rikawa ya ma personnalité politique mbali na mbali. Rika darno, mécanisme kamba waika hizifanya vavo na vavo. Ahivira Mwali, ahivira Ndzuwani. Bali Tangazidja, ahivona vavo na vavo, c'est le coordinateur des projets, zi soutien politique zahe, ma personnalité politique yahe, mbali na mbali. Vavo, mwananyangu coordinateur wa ma préfet Ndzuwani, ini ra coordonner suite ya za raisi ya sitashia vo zuzi, amba rikera hivirilia viria mabavu, rikera hivirilia viria ya maraiya, rikera hivirilia viria zisiwa. Vavo kwezi, riconcertiana na mwananyangu garde des Sceaux, ministre de la Justice, Djae Ahamada Chanfi, vo zuzi. Baanda raconcertiana, rahadisi, raelewana, ritia ndziani, itourne ini. Mana susifanya Ngazidja, rasola tsi hadisi fanya na Mwali. Ritia ndziani, itourne ini, wa Mtsavani, Nompa, na unyangu coordonnateur wa ma préfet, watukufu, wa Jamali Mfumo pvani, sisi pvani ministre des Sports, Mtsavani, ministre de la Jeunesse. Kwa shababi. Kwa shababi lolo nyuma hu. Shababi wandisa na nguvu tatsa lo esi ya. Yote ngupwa, mutaraja ngupwa. Hata hano, ene, wizara ibi maone, saka mina wanyangu, garde des Sceaux, ministre de la Justice. Zasalia, zasalia, ayo, yo mpahara mzima. Portefeuille zene, mashallah. Vavo, wami, atsashianke vani, ama qualité ya waziri wa ushababi wa Komori. Ça a une signification, si il est derrière. Ushababi ukamba raisi wa daula kafanya ubishi hata, hata, hata. Ushababi ukamba harumwa Plan Comores Émergent, iyo hundro nukta tupavu, ukamba raisi wa daula wayutsashia irenge fuvu. Marde halo iliyo harumwa barnamaji ya PCE, Plan Comores Émergent, amba i poste zikasiwa Pidjani, Ngedji Moko, omwanangu ministre wa énergie, na ntrongo za karishitsa, na ntrongo za ushababi. Basi pvanu, en tout cas, suala udeni hani karishindo utawa. Mana leo naka waziri azorongoza janibu za wanadamu, be ushababi wo nde wa muhimu harumwa dynamique raitsenga pvanu. Wapvo kwezi watukufu, zinde za raisi wa daula zitsashiao. Rikere hivirilia, rikere hionana na maraya, na mabavu, pvapvo na pvapvo. Rikia, monsieur le coordonnateur des préfets, wala ntsi mwando wa mamwiso, rutsoka zangina, na zangina, na zangina, na zangina, tsofanya wamna waziri, parce que unu mwandzani wangu swafi, mwananyangu swafi. Asumwira sirikali noho, karibu dje sirikali. Watukufu kwezi, na muswamihi nendziye pvanu, nimbe mwananyangu ministre garde des Sceaux, ministre de la Justice, mrongo, ajua jamais lécher, areleshe zo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Lema Salim Djaffar, al-Muqallid Sarkozy, ambe kinyume, karibu djo sirikali ndaye, kama ni mzi, mpaka karibu djo sirikali. Nari kusudi kwezi watukufu. Mlo pvanu. Nani watsoma pvanu wadjori bezi. Ukaya ze taratibu za imwa daula za utsengele maraya. Waonese zidjiriyo. Niwambie zo rifanyao. Niwakalile izo azima za hatru zo rifanya. Yo muhimu haku, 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 haku. Yo muhimu, hapvo kontsi ya madehani. Mwenyezi Mungu yayandza ho djumwa zentsi, baada Arabie Saoudite. Inu ntsi ikao, kebidene mri ikao, hayitrende ya mbeli. Yadjuka wala hanikwa urumwa mdziro, ikao wa Mwenyezi Mungu yaunikao, yawaraliye maraya ikao ndo walona. Wala directeur Karim, isharabu shahe pia shabese shimbweza, mana tsimwambe ukaya, ngapvo kalima la sharabu lamba uka السيد القوم خادمه. Haina mndru pvokao, wandru watrende wandru, wala mrumishi wa wandru wala. Wandru wala tsi warumishi wahao, wende mrumishi wahao. Bimaana, si nde maboyi wahanyu. Si ndo warumishi wahanyu, si ndo warumwa wahanyu. Yo nde kweli. Bimaana kwa ketsula mndru akimhali. Ketsula mndru akena kibri. Ketsula mndru akena na mwafifu. Sha djo ukaya, ye bulletin hangu ndzima. Sha ze bulletin zahatru zizontsi pia, ne djumtso za nkende djipimao. Ridje pvanu kwezi, sha tsi bali ya étiquette mbili wenda ndraru, rishi edo pikani kayale, mbono kila mungu bada minde waziri wahe fonction publique. Sha ngamdjo djibu, rayi djarongoa eza fonction publique. Na ndo ukaya harumwa ze neema zahe ntsi hatru. Ndo usilamu hatru. Ngazidjonesao pvanu, hapvo kosi wandru lo pvanu. He djimla hatru kawatsu sine tathmini. Lufahari mhuu haku, haku, haku. Hauka mba hatru mtrume harambia ukaya, uaminifu wahe mwananyanyi, ukamilifu wahe mwananyanyi, ukweli wahe mwananyanyi, ndo kamwona msiri. Eza dunga apvo kadjazonesa mtrume kadhalika midja yo wanaisha na Sarkozy. وقل الروح من أمر ربي. Ka ezilo rohoni, yo fungu la kikao, o mtrume mahaba ngu na washande wabia. Tsono mhafilishe Rabbi amba, قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Hauka ye dini inu, hena mna ribiriyao, ndo zidi uribirilia. Ndezi ndo rivukisha ame ardhi inu yahahe, yaritawalishayo, loma waratha hayo hata ndo mwaswili. Ndezi ndo kusengeza rehemu hunu, na rehemu na badu swatia. Hauka harumwa mishindzi ya magao, mshindzi yapange daula hatru. Handani, handani nde dini yahatru inu. Sababu hindri ni? Sababu wakati wa usilamu wadja pvanu, sisi miongoni mwa wandru wa umia. Sisi miongoni mwa wandru wa redzwa nvu, hama Espagne, ile zentsi za dungao. Sisi miongoni mwa wandru wa ne Empire Uthmani. Bali, si ndo handani rakulia zeno ngozini. Sizamba djana Salamani, yaka wazee wahatru washoka wadja mtrume. Nguna warehemu walezi wadjema, rimswaliye mtrume mbaye hatru, اللهم صل على محمد. Waruha pvanu, wawaswili, warumba yatru hafa. Sha watamaluka ya eshariri hapvanu tsi nde ridje rimwone, ridjuwe djuwe ngeri mwone. She shariri hanizo adjanizo. Ngetsoso waruka wakati wa Abubakar, ha wakati wa Omar, ndzima apvo. Almuradi, ndo harimwa le dudje handani. La idi nini, wairenge wadje. Yapvo, ye namna yaridjiliya, ngendao ha kiwanyo, ani ngendao ha daraja. Ngamuamini pvadzima nami, ukalele ni mndru kuzo tafsiri Kur'ani. Hena mndru kuzo tafsiri Kur'ani. Na mi nashila wakati ndo lycée, sha we mndru wangu huya. Wakati wa hatru fundi akarusimaza mutoswali, eka haswili aya hamba ine widjuo Mnyezi Mungu no mtrume wahahe. Sha lele mafundi wa lelo kwatsu babo, hena mndru kutsomo mswafu ya utafsiri. Yo jukumu ndziro. Yo jukumu ndziro. Omndru amba kutafsiri makauli ya Mnyezi Mungu, yo tsi ndrongo nyangu hata. Wewe hobirilia, ndapvo kwaye kati le kanuni mshindzi yahe daula hatru na constitution, yamba omsitiri wa handani, ukaye dini ya kiislamu, nde fondement, nde base, ndo mshindzi, nde legao, la pange daula hatru. Wapvo wende wadja madéputé kao ndo wakati ndo wafanya murano kwenda l'Assemblée, wa Sarkozy, ikao yaluwa yo ibala shuma. Yende irasimisha ke madhhabi hatru na madhhabu al-Imam Shafi'i. Na kwa imani. She madéputé Mngu nawabariki wale warasimisha ke madhhabi hatru Imam Shafi'i. Akida hatru Ahlus Sunna wal Jamaa. Ya wakati na babanu wa birabu na mashaba ala, malaji. Kwe constitution amba, waruha sharia shi targama. Ikao sharia isho, sha watu wa député, wakati uwo, shamba ukaya. Sande nikutoa bila unde haramu. Haina mndru twenda kinyume. Itsola alwa kera yende ya mshitaki, ya mahakama na gendarme mhezo magubani. Wa mwijana la madha ni sauzi djana hata milioni. Awori mili la zergozi. Yo nde mana, kwezi watukufu. Ridjuwa ukaya, karina mndru hamba ka si wandru heli garabu. Si wandru heli kiislamiki. Abe si tsi warabu. Abo si warabu. Abo si warabu. Si warabu namna hindrini. Si warabu he damu, mana wapvo wadja pvanu. Mimi kwa mali hatru wala Omani, wo hudja. Ngamzidjuwa ni wandzwani hanami. Si warabu ho usilamu, ho si warabu he lugha. Hapvo kao sisi ne mlelo pvala shiyo, asome namna asome Kur'an, walillahi alhamdu, neze moto swari za udja uyela, za udja ustandi, za udja ufanya, nefanya, nefanya, nefanya. Za udja ustandi. Kwezi watukufu. Yapvo harumwa ye kiwanyo ya kifikihi. Eka ritsorenga mfano wahe djumwa. Harumwa ye kiwanyo ya kifikihi, ani nde harumwa harihi ya kifikihi, yo aula, niyo isisiriwa, iremwa tampo, ye hutuba, ulihoze hutuba zila zo mbili. Izade za raka mbili, hapvo kwa dhuhuri ngiyo na hutuba nne, ngiyo na raka nne, nga swala ya djumwa, ze hutuba mbili ila ngazifikiao ze raka mbili. Ihati basi hi, ntwari misi kiswa isina. Ila nde mana ukweka hatukukurongo, Kapvatsi ruhusa mdru rongowa. Neni mdru arongowa, e swala eke daki, neni mdru swala ya tsukiri, osh, la djoni. E kiwani ya kifikihi, irongoa ukaya maulama pia watsanganyiha. Wakaondoka Usilamu ne mtrume wahatru, rahmatu lil alamina. Ho djimbifu wa wanadamu pia. Sha we sha Warabu, si Warabu. E aula, ndo ukaya hutuba inu, isomwa kiarabu. Ketsuziya. Ye hatwibu. Baada ye djumwa ngiyo saa 6 na dakika 15. Yadje saa 6 na dakika, yapvunguza dakika ya 15, yarenge dakika 30, yeleze hutuba yahe Shikomori, Shindzuwani, Shimwali, Shimaore, Shingazidja, eka hapvala ya kerari. Yatsende pvala hamba pvale, harutsuka habari soja djau, umuswaki dja bari iso tsi ndizo, hatiye ye djumwa yahatru, harumwa mezi mili. Hapvo keke hutuba ila hayandzi hapvo isomo shiarabu, ngasina uaminifu uka zinu ngasoma zila, kazitsumbu monesa, katsumbu monesa. Iyo nde kweli. Wonge kerari ra ila, ho wizara ho ya Usilamu. Na mkerari nisaidiye. Na rohe harimwa uka hapvala, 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 na tsorenga ndrongo ndzima ka. Haina mdru rongozo wanu. Yetso ndo djambo ka evanza ndrongo na bozi no ile wao. Engwadji wao nizo. Epvanu kwasoni pula pvontsi. Ngura bono kwa ibi. Yo bidi makalima mdru ya hose, ya tatadrishe, ya nawirishe, hata ya nuke marashi. Makalima oyo. Sibabu hini ni sibabu ngasarumwe nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sibabu hini sibabu kangadunga ngasarumwe ndziya ya mbaya hatru mtrume. Sibabu hini sibabu kubala kabili ya ibada yahatru haina usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haranzi watufunguwa. Hamba ya subuhi ne ya dhuhuri hubanguliwa. Ya dhuhuri ne lasiri hubanguliwa. E lasiri henda ye magharibi hubanguliwa madhambi. E magharibi henda la isha hubanguliwa. Ya Allah. Yo, ujuwa wale shango na hubola losi utawa madhambi. Kalidjafanya djo bure. Iyo nde mana wakao ngatsahao. Ho utukufu hayi. Ho ulime wahe sirikali, baada Alimamu Ghazali, harinka ye ruhusa yinu, rimwambeni uka karitsina ndrongo ridjo vuka harumwa entsi yahatru yinu, eka tsi ndo uvirilia idini yahatru, zikena toto tsoka utsi pia, eka tsi ndo uvirilia she ibada shahatru, eka tsi ndo uvirilia utamaduni wahe dini yahatru. Apvo karitsina mapvano upvio. Kerade hatubu hatru, yareleze Shikomori, eka ho mimbarini, yayambe ze nguzo za hutuba. Ngizo nne, kerade yazitekeleze, Kiarabu. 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 Na mwangalie hikima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa Mtrume. Ni mana akapva Bilali ya mbevu la Hindi. Nena Salman al-Farsi. Hapvo ko Salman al-Farsi. Ima Persi wahane lugha yahawo ya ki Iranien. Waiba la Habashi, wakane lugha yahawo ya ki Habashi. Sha hende hatsanganya zana ngozila, ili yaonese wo udzima wahe mdru ngwao udja amba, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Kwezi, nukta ya pvili, ni kazi yawo. Mwono ye mhuu wa daula, hatrendelea délégation mvuu ya ukuu yapangwa ni Macky Sall, ni raisi Mzambi. Macky Sall nde Msenegal, ni mraisi wa Sud Afrique. Waka henda wone Poutine. Ikao Poutine wene mrenga tso mrenga. Tsono suku kaoneka Sarkozy. Sarkozy haka hule, amara tabu haka hule. Ayi, wala Macron. Wala président Macron. Macron haka amara tabu hule. Yana suku kaoneka Sarkozy, Sarkozy wala ndoto. Aka sha mwono ye raisi wahatru ni wananya, hende hamnika mwono hata wanukana. Yo neema. Kwezi. Zinu Mwenyezi Mungu ndo ufanyao kwezi watukufu. Mwenyezi Mungu ndo ufanyao zinu. Hari swali, Mwenyezi Mungu ndo uswali te malaika wahahe, wadjamba welukana mwandze djaye. Eza tsi ndo uswali te malaika mbela mnyenge djaye. Ayi wanadamu wanyenge djaye. La, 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 wala shetwani wala ndo ufanyao zazila. Eka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haramba randze mndru. Hapvo rimonao, apvo nge lazimu ritawale bala hayi. Ila neema kuu kabla ntsi ya madeo hatru. Wanadamu washashi. Zona mba nuri tabu wa oba hata ufanya sindano. Sha wakati lo unu lo ne djirima ya upviro pvanu pepvo tsopvira. Ayo neema, kwezi. Ngamdjo wona basi nunga sobali. Unu na upviro ni Ukraine. Ndjame kodoke dukaza hanu, sha na rumbe mwikaza hanu. Ye neema yo kwezi. Yari weshiya. Ndjo weshiya wana hatru wontsi piya eka ngwapvendza. Yatukuze Ndzuwani inu. Yatukuze wana wahe she isiwa shinu, wana he masiwa kamili. Iyo, nde maana lazimu ka eka dini hatru ripvirilia, yawe amani hatru ilala dara. Wasi upvira. Ko Mtrume harambia ukaya, salawatullahi rabbi wa salamu alayhi, nane Kur'ani irambia uka si Waislamu si wananya. Ka mndru, ka nkundru, wewe ndo Arabu wa pvanu, hati salimu, ha? Wewe ndo pvanu, hakata pare sha Mwarabu mundru, ha? Na mimi ni mundru, na mimi Mwarabu. Peke izo, katsina haki ya mdji harimwa nkodo. Tsikiri mndru ari hada. Tsikiri mndru ari hada. Kwezi watukufu. Ndrongo mifano mili nkazi yapvo. Na mrege mvuwari yafanya hunu Mtsamdu Ndzuwani. Ni namna masari djuni rizunguliyao ndo hunu Mtsamdu Ndzuwani. Ni mvuwari yafanya Mwali. Ni mvuwari yafanya Ngazidja. Emana rwatsuwona ndo hunu Mtsamdu na Moroni, na ukwa rwatsengeneze nyumba kuu. Sheka hende Mwali lelo, ngone mvuwari, ati ze pare, zatsengelea omdji, zendo dwaza na Domoni, mana Domoni wawo mdule keli ando, ndo, mashallah. Zila dalili za uronesa ka wandru walonesa dhwamana zinu ngwazifikiriyo. Mfano wa pvili. Mara handani, randzi ye Komori lo huria, lelao, lilipvao wandru wa sirikali, wabakisha pvahanu, rifanya emihima yahanyu. Yaani, ye budget he daula, kenya tsomba sha budget ya nkodo ya ulipva, sha pvasa ngapvapvana hanao mapesa, yalekeza za ndrongo, ni mfano, ni lapitali maarufu. Na zasana, zasana, za unazifanya wazi za mamwilizanyi wa Komori. Mfano wa raru. Lelo yinu rongo pvanu. Ye masanduku ya mali, ha daraja ya dunia. Ngamba FMI na makundi yanu. Wakubali rikaya sisi mengoni mwa ze ntsi ikao, sisi mafukara, wala sisi wamizi. Sha sisi tukao ngasina utajiri wa roho. Heze swarafa za heze mali zahanyu namna zendao. Yo neema. Riroha ila pays à revenu intermédiaire, riha harumwa ze ntsi ikao ngazidjitsahao émergence ndiyo. Abo hama bakisha wana ruwe kangula moro wa krekebe. Ili safara, zipare, ngazendeleao. Sha juzi mwana Mzabudu, khairu husa ya mhuu wa daula, Al-Imam Ghazali, wadjuma sirisho mahalali yoke ngaruma hairi na amani. Hata katiba ena ye baadhi, ne FMI, yaheze pare za bakisha ikao, apvo nge yaenda hula Kwambani, hula Nazaliwa. Lakini uso wa pala dina, hadha khaswa. Shakele tsokeze ke, oro habari nda nyuma kele, ndiwazilwa. Kwezi watukufu, na muamini rais wa daula. Amini Mwenyezi Mungu, mwamini mtrume wahahe, mwamini rais wa daula na swala dunga naye. Bakabla djitswa za nahaba, za hutuba. Tsiono djana tsino za video. Mwanama, mnashioni Hamadani. Swali mnashioni. Sosole sanzika tena tosula lelo mhame gubera zaidi. Simono, aha harumwa mimbari, haka urongoa kimwali. Ngiya sekandere fungu baba fungu bure. Hazina na baba, kwezi watukufu, ngamba saluza. Jamaa bwana bwana mtu bafunga bure. Bila mwali, mahare ja kufunga na maelezo kabla kwa mwaha. Sizije tsena. Be daula, irenge karari ya uke hutuba, ngandzao, irongolewa, shikomori, ho mimbarini, yewo ndziro labo na ba. Sasa kama mpaka msoro kwa shikomori, malago biyo. Ze shikomori shao shukutusha minendo mna urongoao, uri minye djumwa hatru. Zo ntsao na ke djumwa itsike laha, oman laha. La djumwa tala. Emnu lo harumwa laha harumwa djumwa ila katsina djumwa. Yo nde mana, na tsotsa wanu ko zidji, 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 sa fikira tsona ukaya, katsu amini uke hatibu wala, izo endo yambe shikomori, izo yandziha. Tsudjela hata arminye djumari ni mwana bala Mungu. Kwezi, mono kaya, inyomba usaidi, Commission Nationale Électorale, sendja ndziani. Djenda harumwa voti za amani. Adjenda voti harumwa voti za rehma. Sha izo ngazino wakati toka mdja zabe, she raisi, hanika mufawwadhwa ha daraja waziri wa usilamu, nipvira harumwa ye midji hanyu, ze nyumba za hanyu, ye mabangwe hanyu, nimwelezeni, uka katsina haki, ikatsina vile dini inu, Mwenyezi Mungu adjo warokoa. Kalima la mwiso ni la uhusu fonction publique, authentique, nambe ukaya. Rangu 2019, kadjarenga mdru hazi. Apvo bimaana, rangu ndo la retraite, na bo retraite katsutsanga. Sha ze réforme, urazandisa pvanu. Yaani, ndo utsudja, ndo urenga kuntu, ritsudja wandru hazi wa sirikali. Ritsudja wandru walipvwao. Mana, rangu na handjia, zizindza bo arrêté zatimizi 1500 wa shay'un. Na wala mapesa alipvwa mwezi kadjabisa ngadala wayo, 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 wayo. Wauzaji. Apvo juzi mi ne mwana ma mzabudu waheze mali, wonese sirikali, kapvwadjana nasi wa Maroc, uma u MM2, walona taratibu ya urinka zinu swala za nyumeni za uhimisa, walone makamu ne ashrafu no ujizi dome, wa ushinda warihosize inyomba ufishe ya FOP, ili ndo wandru hazi waroha, wana hata wandru hazi kakuwa benze. Na nasi wazee, asomala shababi tsi ndebaha. Shababi ndeze fikira mloni izo. Ho wakati alo nuo tsiki, baba sima shababi bado mzee. Ah, sima shababi. Mana shababi, nde namna mdru aona we dunia ho wakati yao yashiwa. Shamsi na wewe sima. Ok, eka izo zikiri. Ngaronga biya nuka ngapvo zifanya. Sha wadjau, mwanama Alhaji Salim Jafar. Soyi Haji Salim Jafar. Ngena inamna utatibisha wa ushababi, musaba na heo kurane ha ushana mkubwa kwa zakalizi, mana ngena travail, ngena emploi, mbili, ngena ushababi, ngena sport, ngena ukaende karibu jauhatu. Etawfiki ngiyo na bwana Mungu, izo ndjo hamba, zimweleani, Mwenyezi Mungu nda swati nambe, izo ikao tsiweza, shetwani hasaribia, tsina uvehe kati swamaho Mwenyezi Mungu nani, nahomba Mwenyezi Mungu yatukuze she isiwa shinu, yashitre harumwa amani, yatukuze ntsi yahatru, yaitre harumwa amani, yatukuze raisi wahatru, yamtre harumwa amani, yake djumwa rufikiria ze ndjema, Mwenyezi Mungu adjalie wandru wadjo ridunga pvanu, sha na ho hudja mbapvi, wadjadji warirehemu, sha watsi rapise. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.